Hindi kayo pimpalo eh. Oy, mali-mali kay Odi. Iprin. Kuya. Ay, galing. Palakpakan. Galing. Palakpakan. O, palakpakan. Yan yung galing mo. Pa, magkasakit mo kung ay mali-mali kung dikit-dikit yan. Kiring ka lang aning kakimpot na manabol ka. Kiring ka magkay. Sasali ka makanyan? Yan. Ay, galing. Galing ka na yan. Biyasan eh. Galing. Iningkay nga ini, may mango si mission ko kaya papakabit ni. Kalaganin tayo pakabit ni, kaya mampalong kalagan. Ay, galing. Oh. Palakpakan. Binaba ba? Nanibak pa. Palakpakan. Palakpakan na. Palakpakan. Palakpakan. Galing na, Tomas. Galing na. Dinulot siya.